Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baik, kepada semua sahabat-sahabat sekalian, ini video yang ke 200 lebih setelah sekian lama tidak adanya video-video seperti ini. Baik, dalam hidup kita ini kita diminta berdoa, Antara tujuan berdoa itu selain daripada ibadah, selain itu adalah menunjukkan kehambaan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Baik, kepada rakan-rakan yang telah mempelajari ilmu amazing fingerprint ataupun ilmu tentang keajaiban otak manusia melalui hujung jari, kita belajar tentang otak sebenarnya, tetapi kita melihat cara kerja otak itu di hujung jari manusia, kerana otak dan hujung jari ini mempunyai kaitan psikologi yang sangat erat. Jadi ketika kita berdoa, kita menadah tangan seperti ini, sebelum itu ada murid kalau berdoa itu seperti ini, berdoa ada yang begini ke atas tangannya gitu. Jadi sering saya bagi tahu, sampaikan kalau berdoa itu menurut guru saya, yang terbaik adalah caranya seperti ini. Seperti ini, setinggi dada, seperti ini menadah, rapat. Tapi tidak salah kalau begini pun tidak salah begini. Tapi yang terbaik seperti ini. Baik. Apa yang ada di dalam ujian psikometrik itu interpersonal, intrapersonal, berfikir logik, berfikir kreatif, bertindak logik, kemudian komunikasi, bercakap, bergaul, sebenarnya sudah ada di sini. Kalau tak salah saya lebih dulu mendapat ilmu tentang fingerprint ini berbanding dengan saya dapat tahu tentang ujian psikometrik ini. Jadi saya belajar di Bandung, Indonesia dulu dengan Pak Benny. Jadi begini nih tuan-tuan, ketika kita berdoa, jadi seolah-olahnya bila kita serah diri pada orang ini, kita bagi tangan kan, biar saya serah diri. Jadi bila kita berdoa, kita juga menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kita memohon. Apa yang kita mohon antara lain adalah, ya Allah, ya Tuhanku, Engkau telah beri kepadaku potensi untuk bercakap, bertemu dengan manusia, ya Allah. Maka bimbing aku, ya Allah. Itu namanya ilmu interpersonal di jari ini, Jadi pada rakan-rakan yang belum belajar lagi, saya nak buka rahsia untuk mengetahui tingkat potensi seseorang itu dalam hal interpersonal adalah dengan cara melihat di ibu jari kiri dia. Lorekkan di sini, Dan tak semua orang boleh berdepan dengan orang dengan penuh karisma, keyakinan diri. Okey, sambungan lagi. Ya Allah Tuhanku, bimbing hamba-Mu untuk mengenal diri. Ini ibu jari kanan, intrapersonal. Untuk hamba-Mu kenal diri hamba-Mu. Karena orang itu ketika dia memandang diri dia itu lekeh, tak pandai, bodoh, maka akan terhubung dengan tindakan dia. Dan kalau dia pandang diri dia boleh, aku yakin. Jadi ini kita minta tolong pada Allah Ta'ala, bagaimana kita memandang diri dan bagaimana kita memandang orang lain. Seterusnya yang ini, ya Allah Tuhanku, kumohon padamu, ya Allah, bimbing hamba-Mu untuk cara berfikir secara logik, bimbing hamba-Mu. Ini ayat-ayatnya secara ayat lah, tapi sebenarnya bukan begini ayatnya. Jadi kita mohon itu sebenarnya. Ada orang yang tak boleh berfikir secara logik, menyebabkan terjadinya pergaduhan, dia terima benda yang datang di hati dia yang tidak sepatutnya, yang tidak berlaku sebenarnya, tapi dalam fikiran dia benda itu berlaku. Okey, ya Allah, aku bimbing hamba-Mu untuk berfikir secara logik, kemudian berfikir secara kreatif, agar diri hamba-Mu menjadi hamba yang terus maju ke depan. Ya Allah Tuhanku, bimbing hamba-Mu dalam hal-hal bertindak, hal yang bertindak halus, bertindak kasar. Bimbing hamba-Mu untuk tindakan-tindakan bagaimana yang seharusnya hamba-Mu buat. Tindakan yang ada dua, psikomotor halus, psikomotor yang kasar. Kemudian yang ini, bimbing hamba-Mu yang dalam berbicara. Ini jari komunikasi. Kemudian jari ini, bimbing hamba-Mu yang ada di dalam ketika berbicara itu, bagaimana hamba-Mu bermain dengan nada suara. Nada suara yang sangat penting sekali, Kenapa banyak berlaku salah faham hari ini? Karena kita menggunakan telefon. Dalam telefon ini tidak ada nada, Assalamualaikum, boleh dibaca dengan Assalamualaikum, Jadi
boleh tak Tuhan tunjukkan pada saya, boleh tak Tuhan tunjukkan pada saya. Jadi orang salah faham kerana nada tu. Kadang-kadang kita macam saya sedang buat software menggunakan huruf-huruf besar, tiba-tiba tup masuk message. Jadi kita balas pun kita tidak tukar daripada huruf besar ke huruf kecil tadi, kita hantar salam ataupun boleh huruf besar. Jadi ada orang memahami boleh kalau huruf besar kan, padahal tidak begitu kita, kerana dia tidak ada suara message itu. Jadi orang sering salah faham. So bimbing kami wahai Tuhan untuk berdepan dengan manusia, untuk berbicara bagaimana caranya, ya. Nah, kemudian yang ini adalah bagaimana hamba-Mu beradaptasi dengan lingkungan. Bimbing hamba-Mu ya Allah, bagaimana hamba bergaul dengan orang. Ada orang tu dia keras, kaku, ada orang tu introvert, ada orang tu extrovert. Dan inilah ya antara yang keperluan hidup kita ini, kita mohon pada Tuhan. Selain daripada bagaimana kita nak memperbaiki hubungan secara horizontal dan secara vertikal. Hubungan kita dengan Tuhan, hablum minallah, dan hablum minas, hubungan kita sesama manusia. Baik, kepada sahabat-sahabat yang baru mendapat tahu tentang adanya ilmu di hujung jari ini, ya. Kerana selama ini ada orang tu bila tahu ada orang tengok cap jari gini, ada orang tu nak tahu, ada orang tu lebih awal lagi, dia lebih tahu daripada orang yang nak tahu itu. Apa orang yang dia tahu tu ilmu apa tu, tilit-tilit tengok nasib. Itu orang lebih tahu. Seharusnya kita ini ambil tahu dulu. Oh gitu, ya. Jadi saya buka lagi peluang untuk belajar pada 6 dan 7 Jun ini, karena ada 2-3 orang sahabat baru ni yang bayar, ya, tapi dia tidak join kelas. Entah kenapa, tak tahu, tanya pun tak jawab kenapa. Tapi kita merasa tak sedap, tak enak bila ada kawan dah bayar. Dan ada orang lain juga bayar, hari kedua masuk, hari pertama tak masuk, sibuk. Jadi ilmu mereka dapat separuh. Sepatutnya boleh saja saya ikut mu lah, dah tak bayar tak nak masuk. Tapi kita ada perasaan, perasaan kesian, dan kita nak mereka juga tahu apa yang kita tahu. Jadi saya buat sekali lagi, walaupun taklah seramai target sebelum ini, penting ilmu tu sampai. Dan guru-guru, ada orang tanya juga, untuk siapa ni? Untuk guru ke untuk murid? Untuk guru, kerana guru akan mengajar murid dia memahami diri sendiri, mengenali potensi diri. Okey, semoga kita bertemu lagi di lain kali, lain video. Yang ada rezeki untuk join, ada masa, ada kesihatan, ada waktu, ada keinginan. Itu betul-betul itu keinginan. Ada rezeki, ada kesihatan, tapi tak ingin, segala-galanya tidak menjadi kenyataan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.